Sekak, Riz. Gratis nih, makanlah. Sekak. Buat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada main apa ini? Lagi main bola ini. Ji, itu mah main catur. Atau dewek udah tahu nanya. Besok pada gawe nggak ini? Pre, besok. Atau mendingan dewek ikut kita besok. Kemana lagi lu? Mancing yuk. Daripada kagak ada gawean. Sekui aja sih kita mah. Kukuris dewek mau nggak? Jadi besok mau ke kumpul di mana? Udah besok kita ke rumah dewek. When Big Larry come around, just burn him down. SpongeBob turned into a clown, and no girls ever went to dance with a full woe and a rip his pants. When Big Larry come around, just burn him down. SpongeBob turned into a clown, and no girls ever. Pen dewek sendirian. Aris mana? Mana kita samper lagi ngebungkel aja. Terus ini gimana? Jadi nggak? Itu jadiin lah, kita udah bawa pancingan. Atuh dah, ayolah nih. Weh, Nu. Lu ngapa Nu? Diem-diem aja. Atuh lagian kita mau ngapain? Atau mendingan dewek kalau iseng ikut kita ya ngegogo yuk. Ngegogo di mana? Banjir begini. Ono no, kali yang ono yang baru yang belah pojok. Banyak enggak ikannya? Ci. Usah lu mah kagak pugu-pugu. Ada banyak ikan mah. Lundu. Berangkat. Di mana yang banyak ikannya? Oh no, udah tanggung dikit lagi, udah ayo. Nah, no, di situ yang banyak ikannya mah. Ada ikan lundu. Mana? Tuh situ. Duh. Ada ikannya banyak nih. Tuh, no. Wah, kan dapat ikan. Gua bilang aku juga. Mantap. Ada ikan lagi. Ayo, lagi. Taruh. Udah nih, di sini aja lah nih. Aduh, ayo bening air. Iya. Woi, berat amat sih. Wah, apa nih? Woi, jangan lu. Masih anu, woi. Woi, duduk. Woi. Woi. Jangan lu lagi. Jalan gimana dapetnya tinggal satu doang. Kata dewek banyak ikannya. Satu juga ketinggalan ono. Sialan jasa ono orang mancing.